Гьаргь Ӡиӡариа, кавказҭҵааҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩы. Гьаргь Ӡиӡариа аԥсуа ҭоурыхҭҵаарадырра ахыҵхырҭаҿы дгылан. Уи ашьақәгылара мҩаԥысуан амилаҭ ҭоурыхдырҩцәа, аҵарауаа аҭоурыхграфиатә традициақәа аныҟамыз аамҭазы. Уи Москватәи аҭоурыхи афилософиеи алитературеи ринститут даушьҭымҭоуп. 1947 шықәсазы Гьаргь Ӡиӡариеи Баграт Шьынқәбеи Константин Шьахрыли зегьы еидгылоутәи абольшевикцәа ркоммунисттә партиа Ацентртә комитет ахь Аԥсны имҩаԥысуаз ақырҭуатә политика иаҿагыланы ашәҟәы рыҩит. Авторцәа мчыла ажәлар ассимилиациа рзура иаҿагыланы иқәгылеит. Абри азы абуржуазтә националистцәа ҳәа ирылаҳәан, иаадмырбуа иалагеит. 1953 шықәсазы ашәҟәы авторцәа риашан. 1960 шықәсазы Гьаргь Ӡиӡариа апрофессор ҳәа дшьақәырӷәӷәан. Шықәсык анаҩс, Қырҭтәылатәи ССР зҽаԥсазтәыз аҵарадырра аусзуҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ианашьан. 1964 шықәсазы Аԥснытәи АССР, 1974 шықәсазы Қырҭтәылатәи ССР аҵарадыррақәа ракадемиа алахәылаҩ корреспондент ҳәа. 1979 шықәсазы Ӡиӡариа имонографиа «Амҳаџьырреи Аԥсны аҭоурых 19-тәи ашәышықәса апроблемеи» Қырҭтәылатәи ССР аҳәынҭқарратә премиа анашьан. 1980 шықәсазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа ианашьан ишәҟәы «Ареволиуциа ҟалаанӡатәи аԥсуа интеллигенциа рышьақәгылара» азы. Уи 22 шықәса Аԥсуа ҭҵааратә институт еиҳабыс дыҟан. 10 шықәса Аҟәатәи апедагогикатә институт аректорс аус иуан. Гьаргь Алықьса-иԥа 45 шықәса инареиҳаны Аԥсны аҭоурых иазкыз алекциақәа дрыԥхьон. Иара убас уи Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет ахԥатәи, аԥшьбатәи ааԥхьарақәа рҿы депутатс, СССР Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩыс, СССР Иреиҳаӡоу Асовет ааԥхьарақәа ҩба рҟны депутатс дыҟан. Аҵарауаҩ ибиблиографиаҿы иҟоуп икьыԥхь усумҭақәа 400, урҭ рахьтә 150 инареиҳаны ҵарадырратә усумҭа, 50 монографиа, аизгақәа, аброшиурақәа уҳәа убас егьырҭгьы. Гьаргь Ӡиӡариа анышә дамадоуп аҭоурыхтә ҵакы змоу Лыхнашҭаҿы. 2004 шықәсазы иаԥҵоуп Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Ари ахьӡ иаҳәо даара ирацәоуп, даара идууп Аԥсны аҭоурых аҿы, аԥсуа культура аҿиараҿы. Ҳара иаҳҳәоит Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа ҳәа официалла ҳанеицәажәо, ма ашәҟәқәа анааҩуа. Аха сара, иареи сареи ҳаизыҟазаашьа злаҟаз ала, Шоҭа ҳәа акәын ихәыҷы ихьӡ шиасҳәоз. Шоҭа иареи сареи ҳаицыҟан 50 шықәса инеиҳаны. Зны иареи сареи ҳаибадырит аԥсуа школ аҿы Аҟәа. Иаргьы уа дҭан, класск, ҩ-класск рыла сара саҵкыс деиҳан. Уа ҳаицалгеит, иаргьы саргьы ҳзыҳәан альма-матер ҳәа ҳҳәаратәы иҟоуп, ҳазааӡаз, ҳазыхьчаз, амҩа ҳақәызҵаз убри ашкол ауп. Иахьагьы иҟоуп анцәа иџьшьаны. Ашьҭахь иареи сареи аамҭала Москва ҳаицыҟан, иара институтк дцан, сара даҽакы сҭан, аха ҳаԥхьара џьарак иҟан, ҳтәарҭа-ҳгыларҭа џьарак иҟан, астудентцәа зегьы ахьыҟаз ҳаргьы убра ҳаҟан. Институт саԥхьа далган иара арахь дааит, иаразнак аусура далагеит апедагогикатә институт аҿы, иахьатәи Аԥсуа университет ҳәа ҳазышьҭоу. Ашьҭахь аибашьра ианалага саргьы сықәҵны, Москва сықәҵны арахь сааит. Сахьааиз аҳәынҭқарратә екзаменқәа абра исҭир акәхеит. Изысҭаз акомиссиа рҟны далан иаргьы. Убри аҟынтәи сара исҳәар сылшоит, Шоҭа сара дагьсҩызан, дагьсырҵаҩын. Аҳәынҭқарратә екзаменқәа анрысҭоз, аекзаменқәа здызкылоз руаӡәк иара иакәын. Анаҩсаны сара арахь салагеит аусура. Иара аинститут аҿы аус иуан, сара аредакциаҿы аус зуан. Аха еиҳарак ара иҿы акәын сахьыҟаз, сара сҭаацәамызт, уа дысыман. Иара ҭаацәара далалеит, уада хәыҷык дирҭеит. Убра дыҩнан, иҳан иара иҿы акәын сахьыҟаз. Ашьҭахь Аԥсуа институт аҟны ҳаицыҟан. Ароуп еиҳараӡак иареи сареи ҳахьазааигәахаз. Абра аус 10 шықәсала имаҷымкәан аус еицаауан. Шықәсы 20 инеиҳаны иара ддиректорын, сара иара ихаҭыԥуаҩыс сыҟан. Абас иҳалшоз ала Аԥсуа институт ашьақәыргылареи арҿиареи ҳарҿын иаргьы саргьы, акәыкәы-цыкәуа. Аԥсуа институт иахьагьы иҟоуп, хәыҷык ахьӡ даҽакала ирыԥсахит, аха иара рблит, ахыбра ҳәа иамаз ыҟаӡам, блит. Аибашьра ара ақырҭқәа ааины ианыҟаз ирблит. Аха аусуцәа ыҟоуп. Агәыӷра ҳамоуп иара аинститутгьы шьақәдыргылап ҳәа. Иџьабаа, Шоҭа иџьабаа даара ирацәан абри аинститут арҿиаразы. Сара сгәы иаанагоит, уа аус зуа зегьы дыргәалашәоит аҿарацәа, аӡәык-ҩыџьак ракәымзар. Иара ииааӡаз аҵарауаа дуқәа ыҟоуп. Убырҭ дреиуоуп Быџьгәыр Сагаиа, Арвелод Кәыпраа, урҭ уажәы ипрофессорцәоуп, ҵарауаа дуқәаны иҟалеит даргьы, аха убырҭ зышкол иҭыҵыз Ӡиӡариа иоуп. Ӡиӡариа изыҳәаны иуҳәаша рацәаӡоуп, аха ҳәарас иаҭахузеи, раԥхьа иргыланы уи дҵарауаҩын, ҭоурыхҩын. Анаукаҿы иҟаиҵаз, илшаз, ииҩыз, иҭижьыз, урҭ ирыҵаркуа аҳәара ажәа кьаҿла уаҩ дахәарҭам. Раԥхьа иргылан сара убри аганахьала изгәасҭарц исҭаху, Шоҭа иус даналагоз, темак анышьҭихуаз, раԥхьа иргыланы аматериалқәа реизгара далагон. Иҟам ҳара ҳтәылаҿы архивк, уи иимбаз. Аҟәатәи архив хыла, хаҭала, ҷыдала ирацәаны инаҭахьан аматериалқәа. Убас Қарҭ, убас Ереван, убас Бақәа, убас Нхыҵ Кавказтәи архивқәа. Нас еиҳарак Москвеи Ленингради. Ажәакала иуҳәозар, профессор Ӡиӡариа иҩымҭақәа зегьы шьаҭа ӷәӷәас ирымоу архивтә документалтә материалқәа роуп. Уи аганахьала уаҩ ицназго, уиаҟара изызгаз, уиаҟара зыԥшааз, уиаҟара афакт ҿыцқәа шьақәзыргылаз ҳара ҳҭоурых аҿы уаҩ дыҟам. Сара убас сгәы иаанагоит, аԥсуа ҭоурых аҭҵаараҿы Гьаргь Алықьса-иԥа илиршаз аҟара даҽаӡәы ихьӡ аҳәара уадаҩуп. Уаҩык иаҳасабала Шаламис-иԥа, уаҩык иаҳасабала убри бжьақәак шәҳәар сҭахуп, шәа шәаҟара иара уаҩык иаҳасабала дыздыруа дыҟаӡам. Убри ала ихшәыркәшар сҭахуп. Можно там, где фраза? Иҩымҭақәа реиқәыԥхьаӡара мацара сааҭк-ҩ-сааҭк ауаҩы даҭахуп. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аусумҭа дуӡӡақәа, монографиақәа, Урыстәыла Аԥсны ианадлозтәи аҭоурых, Аԥсны анхамҩаҿиара аус азҵаара. Иҟоуп иара убас ирацәаны 10-тәи ашәышықәса азыҳәан Аԥсны иахнагаз ацәгьеи абзиеи рарԥшаараҟны иҟаиҵаз, иишаз, ииҩыз, ииҳәаз. Зегьы еицырдыруеит Гьаргь Алықьса-иԥа иусумҭа амҳаџьырра ҭоурых иазку. Зегьы ирдыруеит иара убас аԥсуа интеллигенциа шьақәгылара аҿиара иазку иусумҭа, имонографиа ду. Зегьы ирдыруеит иара убас Аԥсны аҭоурых аҟны афакт дуқәа ирызкны ҷыдала ииҩқәаз, иаҳҳәап, 1866 шықәсазтәи ахҭысқәа ирызку. Нас Аԥсны аҭоурых аҟны акыр зылшаз, акыр ҟазҵаз, акыр иаԥсаз аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ауаа рыԥсҭазаара ҭоурыхк иаҳасабала еилырганы ишьақәыргылеит, убри иаҩызоуп, иаҳҳәап, Ефрем Ешба изку ашәҟәы. Ажәакала, аҵыхәтәантәи 200 шықәса рыбжьара Аԥсны иахнагаз аҭоурыхтә ԥсҭазаара атәы здырырц зҭаху дарбанзаалакгьы енциклопедиак еиԥш, енциклопедиак еиԥш Гьаргь Алықьса-иԥа иҩымҭақәа рыҟны дымнеир ԥсыхәа ыҟам. Урҭ зыԥсахуа, урҭ иреиӷьу, урҭ ирыцназго ҳара макьана егьҳамам. Убри аҟынтәи сгәы иаанагоит, иара егьырҭ рзы ишыҟаиҵоз еиԥш, Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа иԥсҭазаара, ирҿиаратә усура ирызкны, инарҭбааны ашәҟәы аҩра аҭахуп ҳәа. Уи зҩыша ауаа ыҟоуп, аҿарацәа, иҩызцәа, ииааӡаз, урҭ иҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи иара иқәнагоуп, уи иҳақуп. Сара ҷыдала сахьаалго исҳәарц исҭаху убри ауп. Сара иахьагьы агәра сызгом Гьаргь Алықьса-иԥа ҳара дҳалагылам ҳәа. Цәгьак бзиак аныҟалоз, еснагь иара иҿы инеины иазҵаауан, абри азҵаара азыҳәан угәы иаанагозеи, иҟаҳҵарызеи, иаҳҳәарызеи, иааурызеи ҳәа изҵаауан. Убриаҟара адырра иман, убриаҟара иԥышәа дуун, убриаҟара Аԥсынтәыла бзиа ибон, убриаҟара иуаажәлар аԥсуа жәлар рзыҳәан ихы деигӡомызт. Идыруп иара иҩызцәеи иареи, Кәаҷиа Шьаҟрылеи Баграт Шьынқәбеи иареи, ари Аԥсны гәамҵра бааԥсӡа ианҭагылаз аамҭазы игәыӷны ашәҟәы ду ҩны аиҳабыраҿы Москва ишьҭарҵаз. Убас есқьынагь Аԥсны зҭагылоу аусқәа реилыргараҟны иара изҵаауан. Иахьа дҳамазар, Гьаргь Алықьса-иԥа, заҟа ибзиаиз, заҟа амҩа ҳақәиҵарыз, заҟа ҿар дрыцхраарыз. Иҩымҭақәа рылагьы, ихаҭалагьы, ихы-ихшыҩ ала амҩақәҵара азыҳәан иара еиӷьыз ҳара уаҳа уаҩ дҳамамызт. Ибзиагәышьан иахьа абас акритикатә аамҭа ҳанҭагылоу аамҭазы иара дҳамазар, иусқәа, иҳәызқәа аҿар идирҵалар, идирбалар, амҩа иқәиҵалар, иахырҟьацәаны акәымкәан, аиаша мҩа, иара дзышьҭаз есқьынагь аиаша мҩа акәын. Аиҩызара, аибадырра, аицхыраара, аихаҵгылара, аинаалара, абри акәын иара. Гьаргь Алықьса-иԥа иԥсызрахь дҳаԥхьаӡом. Гьаргь Алықьса-иԥа иԥсы ҭоушәа аус руеит, иара ицынхәрас, иҩымҭақәа, ирҿиамҭақәа, иматериалқәа иага-ҩага ҟарҵаргьы, зегь роуп, иара иҩымҭақәа рҿы ҳамнеир ԥсыхәа ҳамам. Абриаҟара ҟазҵаз ауаҩы ихьӡ-иԥша дууп, ани ахысгьы иуаажәлар ирзынижьыз даара ирацәоуп, урҭ хашҭра рықәым. Иҵуеит фышықәса аԥсуа ҵарауаҩ ду, раԥхьатәи аԥсуа профессор, шьҭа иаҳҳәаргьы ҟалоит, академик ҳәа иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Иахьа иԥсы иҭаны дҳалагылазар, уи ихыҵуазар акәын 80 шықәса. Аха уиаҟара изнымҵит, ихыҵӡаз зегьы 74 шықәса ракәын. Сара сзыҳәа даара иуадаҩуп иахьа абра иҩнаҭаҟны стәаны ажәа ихысҳәаауеит ҳәа сахьаҿу, аха иҳамчузеи? Ажәа иахызҳәаауа Анцәа имчала иҳамоуп аҿар ирацәаны ииааӡаз, зегь убра схы рылакны схы сыԥхьаӡоит. Гьаргь Шоҭа ҳәа иарҳәон даныхәыҷыз. Диит анхаҩы иҭаацәараҿы. Уи нхаҩ беиак иакәмызт, аха мал маҷкгьы змаз иакәмызт, абжьаратәи анхаҩы ҳәа дуԥхьаӡаратәы дыҟан. Иаб Алықьса Ажьгьери-иԥа ирласны иԥсҭазаара далҵит. Абри Аԥсны ахақәиҭразы раԥхьа Кьараз анеиҿыркаауаз иалаз иакәын иара. Убрысҟан иҩны иақәлт 18 шықәса рзы, амал акыр имазар шеиԥку, иҩны ԥыххаа иқәырҵт бзабзанла ихсны, амал хәыҷы иҟаз шеиԥку, акәасқьа нас ирымаз ҩбаны еихагылан иҟан, ахәтәы ҩны акәын, ахәтә кәасқьа. Абзабзан иагәыдырҵаз ала иԥыххаа ицеит, амал иҟаз акы аанмыжькәа зегьы иргеит. Убарҭ адокументқәа ртәы зҳәоз комиссиак ыҟан усҟан, Кондрат Ӡиӡариа еиҳабыс даманы. Убри акомиссиа иҟанаҵаз агәаҭарақәа рыла архив аҟны ишьҭан қьаад еиларҳәык, абас 75-ҟа абӷьыц ыҟан. Убри ианеибгаз сақәшәан сара, ахсаалақәа хыхны егьины инсыжьт. Абра убысҟантәи адокументқәа исымаз абра иаазгеит ушьҭан зны, ихьӡала адырраҭара аныҟашәҵо, убри иаб ицәыргақәоз зегьы ицәырбаргьы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Диит Гьаргь Алықьса-иԥа 1914 шықәса апрель 23 рзы, уи ажәытәтәи ала иуԥхьаӡозар, аҿыцала маи 6. Ирласны иаб дихԥсааит, 18 шықәса рзоуп, сентиабр азоуп даныԥсы. Иан Зиза, Иордан Дауҭ-иԥҳа, Дауҭ ҳәа ҳҭыԥ иахаҵанакуа иахьабалак дыззымдыруаз уаҩ дыҟаӡамызт. Аишьцәа хазынақәагьы лыман. Урҭ ареволиуциа азыҳәа рхы ақәҵаны иқәԥоз Игнат, Еснаҭи, Алиоша ҳәа. Урҭ аишьцәа рыхҩыкгьы 37 шықәса иагеит, икыдҵаны иршьит. Зиза иҟалҵагәышьозеи, лаб ишҟа агьежьра лҭахымхеит. Лыҷкәынцәеи лареи ааидхалт. Шоҭа 4 шықәса ихыҵуеит, Шоҭа иаҳәшьа хәыҷы 2 шықәсаҟа лхыҵуазар ҟаларын, Сониа. Абарҭ лыман уа дыштәаз аҭаҳцәара, ҿыц ҭаҳцәара даланагалт. Ибзиаӡаны ирдыруа Ҷандар ииз Чымхаз ҳәа дыҟан, уи усҟан нхара Гәдоуҭаҟа, Лыхныҟа даахьан. Убригьы деибаны дыҟан. Иԥа дыҟан, Нестор ҳәа. Нестор зыхьӡыз уи аибашьра ду аҟны даара афырхаҵара дуқәа аазырԥшыз дроуп. Абанҭ рҽеидыркылт. Рҽеидыркылан анхара иалагеит. Гьаргь иан Зиза убрагь ахшара лоут. Самсон, Махаз ихылҵыз. Самсон иаҳәшьагьы дыҟоуп, Ӡабуль илыхьӡуп. Уигьы уажә ааигәоуп сара даныздыр. Гьаргь Алықьса-иԥа убра иҩнаҭа ҳәа иԥхьаӡуан, иаб иҩны акәушәа иԥхьаӡуан. Ашьҭахь ус ишыҟаз, нас Асовет мчы анышьақәгыла ашьҭахь ашкол ҭарҵа анырҭахха, Гәдоуҭа ахәыҷқәа рыҩны ҳәа акы ыҟан. Детдом ҳәа иашьҭан уи. Убра дҭарҵеит. Ҩышықәса убра дыҟан, ашьҭахь нас аԥсуа школ аҟны дааны дҭалт. Ицхраан егьин, избан акәзар, иаб ареволиуциа азыҳәа дахьықәԥоз азыҳәа уи иаҳа ҷыдала ихылаԥшуан егьиуан. Абра ашкол, аԥсуа школ аҟны данааи, усҟан Нестор Лакоба ихьӡ ахын, убра аҩызцәа, иқәлацәа дрықәшәеит. Убарҭ рыӡбахә есқьынагьы иҳәалон, сара исгәалашәоит, убарҭ рҟынтә Оҭыр Баслан, Шалуа Инал-иԥа, Нури Акаба, Николаи Габечиа, Михаил Каблицки, абарҭ иҟаз аҵара иацызҵоз ракәын зегьы. Уи аҭоурых зегьы салацәажәом, абри ҳашәҟәы хәҷаҟны, абра убарҭ хәҷык иҵыхны егьин ыҟами, иҳарбеит арвелотқәа убрала иаргьы саргьы. Ашкол даналга 1934 шықәса рзы Москваҟа дцоит, Москватәи аинститут философиеи, аҭоурыхи, акультуреи зегьы еиланы иахьыҟаз. Убра дахьнеиз аинститут аҟны даара ҵара ду змаз, аҳәынҭқарраҟны еицырдыруаз аҵарауаа, Готие ҳәа дыҟан, егьи Тихомиров, Космински, академик Минц, уи иара Аԥсны даалуан, егьиуан, уажәы аҵыхәтәангьы абра Георги Алықьса-иԥа даара пату иқәиҵон, бзиа дибон. Убарҭ рнапаҵаҟа анаука, агәыблыра, игәыблыра зегьы анаука ашҟа ицаратәы убас иҟарҵеит. 39 шықәса рзы аинститут даналга, иара уа дахьынӡаҟазгьы, аинститут дахьынӡаҭазгьы ҩышықәсаҟа Москватәи школ дук аҟны аус иуан. Абрахь даан, 39 рзы Аԥсуа институт аҟны раԥхьа аусура далагеит. Раԥхьа еиҵбу наукатә усзуҩык иаҳасаб ала, ашьҭахь нас хәыҷык деиҳартәеит. 1953 индыркны 57 рҟынӡа Аԥсуа институт аҟны адиректор ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Анаука аиҿкаара аус иара инапы ианын. Уи ашьҭахь 57 инадыркны 66 шықәса рҟынӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә институт аҟны аусура далагеит, Горки ихьӡ зхыз. Убрагьы 10 шықәса аус иуеит. Илшаз рацәаӡоуп. Иааидкыланы Аԥсуа институт аҟны аус иуан 49 шықәса. Урҭ рахьынтә, нас, егьи шаҟа шықәса Аԥсуа институт аҟны дыҟаз, усгьы 39 инаркны ижәдыруеит. Ҳаԥсуа институт аҟны директорк иаҳасабала аус иуеит 22 шықәса. Уи ихааны ҳаинститут даара аҽеиҵнахт, иазҳаит, хыԥхьаӡарала усҟан иара раԥхьа даннеи, зынӡак имаҷын анаука азы аус зуаз иҟаз. Аха ашьҭахь хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иазҳауа, абас, 70-ҩык рҟынӡа инеиуа иара дыԥсаанӡа убас анаука аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара наӡеит. Ари иԥсҭазаара зегьы здиҵоз Аԥсны аҭоурых акәын. Усҟан Аԥсны аҭоурых атәы зҳәоз Гәлиа ишәҟәада, Гәлиа ҳа ҳзы аԥсуа ҭоурых шьаҭакҩыс иҟоу иара иакәын. Абни ишәҟәы заҵәык акәын, аха уи ишәҟәгьы 25 шықәса рзы иақәыӡбогьы уа иара иаԥхьогьы мигӡарахда рнапаҿы инеиуагьы уа усгьы иҟаӡамызт. Абри ишьҭа днықәлан, Аԥсны аҭоурых аҭҵаара далагеит. Раԥхьа иргылан 19-тәи ашәышықәса. Ҳара ҳҭоурых усҟантәи 19-тәи ашәышықәса, шамахамзар аӡәы абри Фадеев ишәҟәқәа рыда, урҭгьы маҷ-маҷны иҟан, егьин даара инеиҵыхны, егьин аҭоурыхҩратәгьы уигьы аамҭа имоуӡеит. Раԥхьа иргылан далагеит абри Аԥсны 19-тәи ашәышықәса инаркны 70-тәи ашықәсқәа рҟынӡа асоциалтәи, анхамҩатәи аҭагылазаашьа иҟаз. Гьаргь Алықьса-иԥа даара ирацәаӡаны ахыҵхырҭақәа шьҭихит. Абри ҳҳәынҭқарра ду анеибгаз акәын усҟан џьара архивк, усбарҭак ахьыҟаз акы аанимыжьт, абри Аԥсны атәы зҳәо зегьы еизганы ишәҟәы ду ииҩыз, иҭижьыз 58 шықәса рзы. Убри ала доктортә диссертациагьы ихьчеит. Раԥхьатәи акандидаттә диссертациа анихьча 1946 шықәса рзы акәын. Убас нас иҵегь инеиҵыхны аҭҵаара далагеит. Уи ашьҭахь диист проблема дуӡӡак ашҟа. Урҭ апроблемақәа Аԥсны раԥхьатәи ақәгылара иҟаз 66 шықәса рзы, ашьҭахь нас Аԥсны Урыстәыла ишалалаз атәы, уи ашьҭахь зегь реиҳа иуадаҩыз апроблема ду, абри амҳаџьырра проблема, аԥсуаа ртрагедиа атәы. Уи ишәҟәқәа зегьы иреиҳаз акы иара иазикит. Уи знакәымкәа, ҩынтәрымкәа иҭижьт раԥхьа 65 шықәса рзы, уи ашьҭахь 82 шықәса рзы убри ишәҟәы ду даара ибзиангьы аҳәынҭқарра ахә ашьеит, 79 шықәса рзы аҳәынҭқарратә премиа аиут. Аха ари 19-тәи ашәышықәсақәа апроблемақәа рацәамзи, инҵәаӡомызт дара. Иара длалаган даҽа проблемак шьҭихит, аԥсуа интеллигенциа рҭоурых. Урҭ уа ахырхарҭақәа рацәаны иаман. Насгьы етап-етапла еихшаны, аамсҭеи ҭауади ринтеллигенциа иҟаз ртәы хазы далацәажәон, егьи акультуратәы иадҳәалаз ауаа ринтеллигенциа хазы далацәажәон, нас абри ареволиуциа ашҟа ахы нха, ареволиуциа ашҟа ахы нха, убри зхы адызкылаз атәы Ефрем Ешба, Нестор Лакоба, урҭ рҩызцәа инрыдкыланы убарҭ рызҵаара далагеит. Убри ашәҟәы уигьы даара ахә бзианы иршьеит, 80 шықәса рзы убри ашәҟәы ианашьан аҳәынҭқарратә Гәлиа ихьӡ зху апремиагьы. Иара убасгьы Гьаргь Алықьса-иԥа нас апроблема дуқәа шьҭихуа далагеит, ушьҭан Арвелод данцәажәо ишәеиҳәап иҵегьы инеиҵыхны, акина баша сара еиқәысԥхьаӡоит, убурҭ акакала иҟаиҵаз зегьы сҳәоит ҳәа салагом. Аамҭагьы маҷны исымоуп, ирацәаны изгар сҭахым. Зегь реиҳа аамҭа зықәирӡаз ашәҟәы дуқәа, абра ҳаԥхьа иқәқәа ижәбо, абри Аԥсны Асовет мчы ашьақәгылара. Ирацәаны иҟоуп, имаҷымкәа иҟоуп. Уи аамышьҭахь сара Гьаргь Алықьса-иԥа ихьӡала исҳәарц исҭаху уиоуп, наука усзуҩык иаҳасабала амацара акәымкәа, ԥсуа хаҵак аԥсуара атәы, убри ишныҟәигоз Иуаажәлар убри бзиа ишибоз, шамахамзар, ус уи дҟамлар ҟалап. Ус агәыблыра имамзар, абриаҟарагьы ашәҟәқәа рацәаны иҩрымызт. Урҭ зегьы рыхыԥхьаӡара, аиқәыԥхьаӡарагьы даара иуадаҩуп, урҭ 500 рҟынӡа инаӡоит иара, акьыԥхь зымбац, еидкыланы имаз зегьы еиқәыԥхьаӡа иҟауҵар, убриаҟара ирацәаны иҟоуп. Амонографиақәа 40 иреиҳауп, егьи аброшиурақәа рацәоуп, егьырҭ астатиақәа агазеҭқәа ирниҵоз, урҭ зынӡак ҵҩак рымамкәа убас ирацәаны иҟоуп. Уажәы абра сааҭгыла акызаҵәык, минуҭк рыла исҳәарц исҭаху убри ауп, абри ауаажәларратәи, иҳәынҭқарратәи усура, убри даара идун. Абри аԥсуа ҳәынҭқарратә институт данахагыла инаркны Аԥсны депутатс инеиԥынкыланы лассы-ласс далырхон. Убра иреиҳаӡоу асовет аҟны иара хантәаҩыс дыҟан. Уи аамышьҭахь 12 шықәса хынтә инеидкыланы Москва депутатс далырхон, убри СССР иреиҳаӡоу асовет аҟны депутатс. Убрахь данцозгьы, есқьынагьы гәаҟрас имаз иара џьара документк збандаз ҳәа, асессиақәа рҿы хәыҷык аамҭак ҭацәны ианнеилакгьы дыҩуа архивқәа рышҟа дцаны абарҭ раагара даҿын. Нас ара абри Аԥснытәи аҭоурых гәыԥ ҳәа акы ыҟан, убри иара деиҳабын, егьи адырра ҳәа хазы даҽа хеидкылак ыҟан, уи деиҳабын, убас иара дзеиҳабқәаз ирацәаӡаны иҟоуп. Иааԥсара зегьы неидкыланы ҳәынҭқарра ахә дуны иршьеит, уи аорденқәа имаҷымкәа иман, егьи амедалқәа рацәаны иман, нас абарҭ аграмотақәа ҳазышьҭоу убарҭ рацәаны ианаршьахьан. Ҳара ауаҩ ду даҳԥхеит, ианаамҭамыз. Абыржәы акәымзи Гьаргь Алықьса иеиԥш иҟоу ауаа анаҳҭахыз, ажәлар ирылабжьоз, ажәлар рҿаԥхьа игылоз. Егьи даҽакы исҳәарц исҭаху убри ауп, абри ажәлар ргәаҟра иаргьы гәаҟрас иман. Избан акәзар, урҭ рхаан 37-тәи ашықәсқәа усгьы ирхаргеит цәгьала. Аха уи ашьҭахьгьы ҳабызшәа ҳамырхуа, ашколқәа дыркуа, абас адгьылқәа рыхьӡқәа хырхуа ианыҟала, иара, иҩызцәеи иареи, сара абарҭ ауаа сыԥхьаӡоит, иаргьы, Баграт Шьынқәбагьы, Кәаҵиа Шьаҟрылгьы, урҭ адауаԥшьқәа ҳазышьҭаз имшәаӡакәа, 37 шықәса иҟаз убас зегьы рхаганы, адунеихь имшәаӡакәа, ажәлар рҿахәы ҳҳәоит ҳәа иалагеит. Уи зҳәоз усҟаны афырхацәа рацәаны изыҟамлаӡеит, абанҭ ахҩык рыда. Февраль азы убрысҟаны, 47 рзы Москва иршьҭаз, убри иахырҟьаны, даара ргәы ndырхеит, урҭ националистцәа ҳәа ирышьҭан, убарҭ ашәҟәқәа убрысҟан иршьҭқәаз, ҳара абри Аԥсны 37 идыркны 53 шықәса рҟынӡа ахҭысқәа иҟаз зегьы изнаҳҵаз адокументқәа рҟны убра иалаҳҵеит, избар зҭахугьы убра иаԥхьар ҟалоит. Сара схаҭала избеит убри раԥхьа дара рыхҩыкгьы леидтәалан ирҩыз, Гьаргь Алықьса-иԥа ипочеркала, инапала иҩыз, убри адокументгьы архив аҟынтәы иааганы иҳаман Қарҭынтәы. Аха иаҳцәыӡт, иблит ҳаинститут аныблуаз зегьы. Џьарак-ҩыџьарак иҟазар ҳәа ҳақәгәыӷуаз ҳаԥшаан егьин, аха макьана ахабар ҳамбацт. Ҳаԥхьаҟа убри азы иҟаҳҵараны иҟоу рацәоуп. Абри иара данԥсы ашьҭахь 99 рзы, март 29 рзы ҳаиҳабыра ақәҵара рыдыркылт. Убри ақәҵара ирыдыркылаз зегьы нагӡаны изыҟамлаӡеит. 70 ихыҵуаз убрысҟан ақәҵара ирыдыркылазгьы уигьы хтомкны ишәҟәқәа ҭыҵраны иҟан, ҩба заҵәык роуп иҭыҵ. Ахԥатәи атом ахьыҟоугьы ҳаздырӡом. Егьырҭ иара аҩны имазгьы зегьы еимҵәаны иргеит, иахьыҟоу ҳаздырӡом, арахь џьара ишьҭоуп рҳәеит, еибганы иаҳзынхар, убри даара акы иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳуалԥшьақәа зегьы макьана иҟаҳамҵаӡацт, убри ҳахьӡар, ус сгәы иаанагоит, ари арҭ, иара иааԥсара здиҵаз убарҭ руалԥшьа рзынамыгӡеит ҳәа, ҽԥныҳәак ҳмоур акы убри аҟаҵара ҳақәнаганы исыԥхьаӡоит. Сара абра ҩажәакала исҳәар сҭахуп абри, абриаҟара илзыршаз иҭаҳцәа, Ольга Александр-иԥҳа. Ари ԥҳәыс ҳкәажәын. Абриаҟара илымшаргьы ҟаларын убри дарӷьажәҩаны убра дивагыламзар. Сара абра лассы-лассы сааиуан абри аҩнаҭаҟны, лассы-лассы ара дызбон, дгәаҟуан. Урҭ ахшара заманақәа ҳзырааӡеит. Асҭамыр иԥеиҳабы, егьи Анета абра дтәоуп. Гәдиса Адгәыр дрыхӡыӡаауан ихәыҷқәа. Игәы дуун убарҭ рзыҳәа. Урҭ дыдмырԥхашьеит. Дыдмырԥхашьеит. Иаҳәшьа Сониа есқьынагьы дгәаҟуан. Дишьҭын абри. Иԥшәма раԥхьа данҭаха ашьҭахь ыҟам, абра лассы-лассы даан абра дидтәалан. Иашьа Анрыла, иашьа Самсон, иаҳәшьа Ӡабулиа, убарҭгьы ыҟоуп. Убарҭгьы цәгьа бзиа ибон, убарҭ дрышьҭан есқьынагьы. Иахараӡа бзиахааит, џьанаҭ гыларҭа иоуааит. Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа аԥсуа ҵарауаҩ ду, Кавказ иналукааша аҭоурыхҩҩцәа дуқәа друаӡәкуп. Асовет ҳәынҭқарраҿы еицырдыруаз ҵарауаҩ ду. Иара 400 инреиҳаны аусумҭақәа дравторуп. Урҭ рахь 40 инреиҳаны ашәҟәқәеи амонографиақәеи. Аҵарауаҩ ду Георги Алексеевич ибиографиаҿы хадара ҭыԥ ааныркылоит 1920 ашәышықәсақәа раантәи Аԥсны аҭоурых апроблемақәа. Урҭ иусумҭақәа реиқәыԥхьаӡарагьы аамҭа ду иаҭахуп, убри азыҳәан срыхцәажәап ҩбаҟа-хԥаҟа иусумҭақәа. Георги Алықьса-иԥа Ӡиӡариа ишәҟәы идоктортә диссертациа, ари ажәлар рынхамҩеи асоциалтә еизыҟазаашьақәеи ирызкуп. Ари Кавказ историографиаҿы алагаламҭа дуны иҟоуп. Иара араҟа иааирԥшуеит изеиԥшраз анхамҩа, ажәлар рҭагылазаашьа, ауааԥсыра рсоциалтә структура, анхацәа ркатегориақәа изеиԥшраз рҭагылазаашьа, ашьнаҟәма, анхаҩы, ахәаҩы, ахашәала маҵура зқәу, атәы, урҭ рынхашьа, рынҵышьа. Егьи иусумҭа ду мҳаџьырра иазкуп. Ари ҩынтә ҭыҵит тираж рацәала. Ари ашәҟәы аԥхьаҩцәа ибзианы ирдыруеит. Гьаргь Алықьса-иԥа мҳаџьырра апроблема афонд баала дагәылаԥшуеит. Аԥсны иҟаз аҭоурыхтә хҭысқәа, нас Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Еуропатәи аҳәынҭқаррақәа, Англиеи Франциеи рыдәныҟатәи аполитика анализ ҟаҵаны иааирԥшуеит Аԥсны ишеиҿагылаз аимпериа дуқәа ринтересқәа, уи иахҟьаны аԥсуа жәлар трагедиа ду ишаз. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа, етапла ажәлар мчыла ишхырцоз. Анхацәа, аҳәса, ахацәа, ахәыҷқәа, абыргцәа иқәҵны ишцоз рыҩнқәа, рыԥсадгьыл кажьны. Насгьы иаҳирбоит ишҭацәыз Дал, Ҵабал, Ԥсҳәы, Гәмаа, иахьатәи Аҟәеи Гәылрыԥшьи араионқәа, насгьы имаҷымкәа ақыҭақәа Бзыԥ, Абжуаа, Самурзаҟана. Георги Алексеевич иаҳирбоит ҳажәлар агәаҟра зықәшәаз. Насгьы ари апроблема иара дахәаԥшуеит Кавказ ажәларқәа, значит, ихҵәаны ргара ихәҭакны. Ари ашәҟәы аҳәынҭқарратәи премиа ианашьан. Георги Алексеевич ишәҟәы револиуциа, интеллигенциа иазкуп ари ашәҟәы. Значит, аригьы аҳәынҭқарратәи премиа ианашьан. Араҟа Георги Алексеевич иааирԥшуеит 19-тәи ашәышықәсеи 20-тәи ашәышықәсеи алагамҭазы Аԥсны интеллигенциа ишышьақәгылоз, ишҿиоз. Насгьы иаҳирбоит акультуратәи зҵаарақәа жәпакы, аҵара лашара, аԥхьатәи ашколқәа, аԥхьатәи арҵаҩцәа, арҵага шәҟәқәа, аԥсуа ҩыра, алитературатәи аԥсуа бызшәа ашьақәгылара ҳәа убас егьырҭгьы. Гьаргь Ӡиӡариа аус ду адиулон архивқәа, иԥшаауан адокументқәа, аматериалқәа Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Қарҭ, Аҟәа, егьырҭ ақалақьқәа рҿы иҟоу архивқәа ԥшааны, адокументқәа иԥшааны, значит, урҭ хәыц-хәыцла анализ азуны, ацәа-ажьы ахаҵаны, иааирԥшуан аамҭа иаҵәахыз аҭоурыхтә даҟьақәа. Георги Алексеи-иԥа Ӡиӡариа иусумҭақәа документла ибзиаӡаны еибыҭоуп, аха иара аматериалқәеи адокументқәеи рбеиарала мацара акәӡам излеиҳараку. Георги Алексеи-иԥа Ӡиӡариа иара аԥсҭазаара бзианы идыруан, иара иџьоушьаратәы ибзианы идыруан иуаажәлар, аԥсуа уаҩы иҟазшьа, аԥсуа уаҩы иԥсихологиа, аԥсуаа рухатә культура. Убри иаркны, значит, убри азыҳәан, значит, иаргьы даара пату ақәҵаны иныҟәигон аԥсуара аԥсҭазаараҿы. Убри зегьы иныԥшуеит иусумҭақәа, иуаажәлар абзиабара, значит, иуаажәлар абзиабара, иԥсадгьыл абзиабара. Можно ещё немного? Лучше всех вы. Представьте, мы вообще даже не ожидали. Там таких, честное слово, убри ԥсышәала иагәылоу, таких хороших фраз вообще. Ну, у меня лучшие места остались. Лаконично, кстати. Ну, лучшие места остались у меня. Иара иџьоушьаратәы ибзианы идыруан аԥсуа уаҩы иҟазшьа, иԥсихологиа, традициатәи культура. Аԥсҭазаараҿгьы даара пату ду ақәҵаны иныҟәигон аԥсуара. Арҭ зегьы иусумҭақәа ибзианы ирныԥшуеит. Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа иусумҭақәа амилаҭтә ахатә дырра арҳаракра ирызкуп иҩымҭақәа. Уи милаҭтә ҭоурыхҩуп, ари ажәақәа иреиӷьӡоу рҵакала. Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа Аԥсны аҭоурых уасхыр шҭазҵоз дреиуоуп. Иара аԥсуа историографиа аҿиааразы аус ду иадызулаз уаҩуп. Иара историографиа классик иоуп. Ицап ашықәсқәа, жәашықәсақәа, шәышықәсақәа, аха Гьаргь ихьӡ ашьарԥыеҵәа еиԥш иԥшӡаӡа, икәаԥӡа, икәалыкәаџьуа ажәлар рзы илашо ҟалоит, ари ҳагәра ганы ҳаҟоуп.